no so me ko wi no I so go wi no bank nta na jo e na ba ma no call bank bi e ben wo mo ho no ko wi ska no o wi 1 billion no de bro ba no o discard buy no ba ni business na bank ben na ko wi ska no free no so Fidelity Bank or balance na nka me pe backlist bank dey. Delilah or person who something secret no na osu oba wudi su na ji age firi ukunu ba ma ni bi kura wo be suma man bi wa me area mu no ni me di nkomo bi asema ka cha me stressa wase awadufo bi na tena ba ma no doba no na ba ma so per 500 million oba so per 500 million ba ma no skapa ba sa ata no niska no so niska no ba so niska ko wia bre no so me ko wia no I so go wia no bank nta na jo e na ba ma no call bank bi e ben wo mo ho no ko wia ska no o wia 1 billion no de bro ba no o discard buy no ba ni business na bank ben na ko wia ska no free no so Fidelity Bank or balance na nka me pe backlist bank dey. Sikano dia bra no kura no so oba na ni so se wan kofa sikano free backlist no kofa free Fidelity me dey. Ompe. Anya so dey say man ni brother nyo oba dey ni brother o minimum ma wo mani brother. Minimum ma wo matumi abo mu kunu ma ma wo manya baabi esi. Ada Ghana ya politics ya nhwa ma bi ni ma wo so di je wo kunu mechi eye campaign. Yehu ma bi aso le je yekunu mechi aboa ma wo so le epeja. Yehu ma aso le je yekunu mechi aboa ma yekunu ministry tumpon. Ukunu ya fast na obo nsam suba. Ukunu bompa na obo nsam suba. Asofo bebre da okoye program na yere oba chese nyinsa ba akopọ onyema asem kwada mienu po eye yinti. What the chese who person we jai fie bibia bo ba mesu ba mention who kura ncha. To invite the program in the yirinti ontumi nko. Why you busiani and a woman nipa de nyam djuma akofom. O wale ba me na ne papa companies mi ansa na owrane. Company na ya ba akope abranche aya ma companies na wo branches to account. O ba na life companies na gu ama de aka kura se egu. I was so who says I am no man down so you have to deal with it. I pray say manya me ma yanya ti say Delilah. Oba se ba ma hoodin fo ba na bra bom obre na se. Ama na hoodin say ne mo nyame ma yanya ba. Se ye kwa ba ma bra bom a. Nyame ma yanya Ghana nya omanya. Ghana emranti adwan free Ghana nyina nya sa Ghana nya ba bi yentumi ntina o. Ayo oba boni subanya oman we kura. Ye mpanimfo asofo mpanimfo edinfo mpanimfo ene ye ministers ne ye hemfo nom ne ade mpanimfo binom esuban bone ene ntoto ye bone a wo mode ye omanwe ana ama mlanta ne mabawa bebre ninka wo ye oba na wo ne ba matena wo ma nani je nani nka fie ba ma no kwa adwuma wo ba fie kura no mpeso obeba enye so osuro open the peace of mind enye so osuro Bama wo yere twempra oba wo yere twempra de ye nini oba ukunu twempra sorry de ye nini na nka minimo bia ne kunu lady bi o ye Christian woman na de kunu aye masam no monsa oni ne de ne ntokwa saa na bama gusu ye de oye unim de plan of fire otewa no no aka se wo se mitumi ofu afa bama ne no monsa na oba fia o so no mu de no kwa adwaye ko dware no pepa ne ho e ma ne da da kono ka che be man se ene ba bia open ko bia me no obeko be man e ko ba bia no se no di na chini ne ko ye no ko hwe nsa be man pa ototo no be man no so me de ko keke na me pa oba no be fa obeto sa ansa ni bi share fridge o ye Christian I'm telling you brother mo ni ndina ave be man so le obepe no se na de ansa ni bi wa hanom no wa bro ha ya o ye nsa fa na be man ni mpie bi o afa be man so de ne yere ya no no ani ba no so na ansa ni wa jai what the bama no bro na wo boni dede wo kotena bonti sopa wukunu wo fafo na wa fra wo maame wo papa na wo report wukunu kire no brothers na wo nim se de wukunu aye wo report no wo betumi de acha no bet wo busia fa wo ton wukunu ma wo mo ntumi fa asam ne nche they will continue to hate your husband. Don't you know that? Be sensible. Ya bajema your ba nya me ba fa so ama bari menya baby pasi mesraw Siakwa ya fosu soli desum dima yekun. Siakwa ya bema bufu a
ye kwa from the answer to na kuma so jojo na kuma usuba nya to understand say ukuru for na unsu bufu ba ma no buafu na ameda menya mbra won tem nka asta ko bisa eye kasa enye kasa papa da bi so for me sesa Sunday bro no mo me be fidie so me amba me control me I want to control my emotions mo amu say nka I was it's me too for